Reflexive pronoun. A reflexive pronoun is used to refer to itself, for example, myself or yourself. Reflexive pronoun ኢልና ንጽውዖ ተዓጻጻፊ ኣድማጺ ማለት እዩ። ተዓጻጻፊ ኣድማጺ ክንብል እንከለና ንገዛእ ርእስና ወኪሉ ወይ ንገዛእ ርእስኺ ወኪሉ ወይ እውን ንገዛእ ርእስኻ ወኪሉ ዝዛረበልና reflexive pronoun ኢልና ንጽውዖ። For example, Peter always puts himself first. Himself is a reflexive pronoun. ጴጥሮስ ወትሩ ንገዛእ ርእሱ ቀዳምነት እዩ ዝህባ። ንገዛእ ርእሱ። ጴጥሮስ ወትሩ ንርእሱ፣ እታ ንርእሱ ትብል ዘላ ቃል reflexive pronoun ወይ እውን ተዓጻጻፊ ኣድማጺ ኢልና ንጽውዓ። By the way, we have so many different types of pronouns. So for now, we have seen two different types of pronouns, reflexive pronoun and indefinite pronouns. ዝተፈላለየ ዓይነት ኣድመጽቲ ኣለውና። ንሕጂ ግን pronoun ንሪኦም። Reflexive pronoun ኣድማጺ pronoun፣ እቲ ሓደ ኸኣ ንሓደ ግቡእ ዘይኮነ ነገር፣ indefinite pronoun ክንብል እንከለና ንሓደ ግቡእ ዘይኮነ ነገር ዘድምጸልና ኣድማጺ ማለት እዩ። Okay, indefinite pronoun. This type of pronoun is used to refer to a non-specific person or item. ንሓደ ውሱን ዘይኮነ ነገር ወይ እውን ንሓደ ስፐሲፊክ ዘይኮነ ነገር፣ ንሓደ ግቡእ ወይ እውን ኣመልኪትና ኣተኪርና ዘይኮነ ነገር ወይ እውን ግቡእ ስም ወይ ዝኾነ መለለይ ዘይብሉ ነገር፣ ስፔሲፊክ ነገር ዘይብሉ ነገር ዝሰምየልና ወይ እውን ደድምፀልና ኣድማፂ indefinite pronoun ኢልና ንፅውዖ። እዚ ዓይነት ኣድማፂ እዚ ንሓደ ፍሉይ ዘይኮነ ሰብ ወይ እውን ኣቕሓ ንምምልካት እዩ ዝውዕል። We have seen some examples. Can you take all of this? Can you take all of this? ነዚ ኩሉ ክትወስዶ ትኽእል ዶ? All is the indefinite pronoun. Indefinite pronoun. ኩሉ እትብል ደላ ቃል፣ ነዚ ኩሉ፣ ኩሉ እትብል ደላ ቃል indefinite pronoun ወይ እውን ግቡእ መለለይ ደይብሉ pronoun ኣድማፂት እያ ማለት እዩ። ስለዚ ናይ ሎማዓንቲ ርእስትና ብዛዕባ indefinite pronoun ን reflexive pronoun ን እዩ።